Azul fell-awen a leḥbab, merḥba yes-wen, di leɛnaya-nwen, d lemzeyya, mačči d l'ordre, ad ttahleɣ ccan-agi-nwen. Kabylie, amour et bonheur, c'est une chaîne, yeɛni, ad txeddem i kenwi. Aṭas n lfayda i tesɛa, instructive, constructive, i yimɣaren, i warrac, i tlawin, i wigad ay yesɣaren di l'université, i wigad ay yeqqaren. Alors, plus d'abonnés. Fket-aɣ-d les noms n yemɣan-agi ɣur-wen. Ur yi-ttkurijit ara nekkini, axaṭer ad d-hedreɣ akken llan ɣur-neɣ. Alors, kul yiwen win iwalan belli mačči ki yisem-is, ad d-yefk isem-is ɣur-sen. Ad d-isemmi tamnaḍt-nni-nsen. Alors, de nouveau, mreḥba yes-wen. Di leɛnaya-nwen, ma ur tabonnim ɣer la chaîne-agi. Kabylie, amour et bonheur. Alors, atan yemɣi i wen-d-wwiɣ ass-agi, netta mačči d imɣi, mačči d l'arbuste, d inijjel. Inijjel. S trumit, la ronce, yella wanda ssawalen mûrier, s taɛrabt al-ulayq. Al-ulayq. Inijjel, la ronce, al-ulayq. Malheureusement, inijjel-agi aṭas ur t-neḥmil ara, aṭas i la t-yettwalin ajjini neɣ ay yettpiki. Mais lukan ad teẓrem les trésors, lfayda tisa, ad twehmem. Alors, yettmačča. Yettmačča, nesfayda-d seg-s nekkni tizwal, les mûres, u yesɛa ddwawi, u ad tetten seg-s yefrax. Daɣen-nni, acu ad awen-d-iniɣ, xeddmen yes confiture, les mûres-nni, tizwal-nni-ines. Llant seg-s waḥed 100 n les espèces, mačči d yiwet ad nehder fell-as. Lmuhim, yesɛa lefwayed-agi, nenna-d la médecine traditionnelle neɣ conventionnelle neɣ moderne, yesɛa aṭas n lefwayed wagi. Yelha i les virus, yeɛni c'est un antiviral. Yelha i les bactéries. Alors, yelha i bnadem ay yettfunzuren, yeɛni anzaren-is ur ḥebbsen ara, ad s-teẓmiḍ aman n wagi d ad yeḥbes. Daɣenni i leǧruḥ, ad teddzeḍ kan wagi, ad tesserseḍ f lǧerḥ yelḥem. Nniɣ-awen-d yettmačča, nniɣ-awen-d ad txedmem seg-s les tisanes, ad teswem les tisanes, mi yelha ad d-tekksem tiqra-agi kan, les pousses-agi tijdidin, mačči les feuilles-nni tizuranin neɣ tiquranin. Yelha, la yettrigli sskeṛ. Mi ilaq ma teswem wagi comme une tisane, neɣ la tettettem teffẓem-t, ilaq ad tḥebsem, neɣ ad tmuqlem, prendre en considération le traitement-nni-nwen, ama d l'insuline neɣ Glucophage. Akka, ḥadret, ur ten-teddmemt ara à la fois. Yelha mliḥ i tyersi. Tsemma lwerq-agi-ines, ad ten-trekmeḍ, ad ten-txedmeḍ deg waman alma uwlen bien. Ad sen-ternuḍ cwiya n lemleḥ. I bnadem yesɛan les angines. Teẓram lemleḥ lhant i les angines. Yelha i tyersi, le gargarisme. Ad teffẓem les feuilles-nni s waman-nni-nsent, telha mliḥ. I ugames n bnadem daxel uqemmuc-is, i la gencive. Ay yettɛawan s waṭas ad teḥbes la diarrhée. Yelha i uṣwani, les ulcères yellan di lmadda, yelha i iẓerman mliḥ mliḥ. Zik, tura qlil n wigad i yessexdamen iẓuran-is. Alors, iẓuran-is lhant mliḥ mliḥ, yeɛni sont astringentes s trumit. Alors, ma d-yebdu kan akken ad d-imeqqi, qbel ad d-yefk les feuilles-agi, je veux dire, ma d-semɣi les tiges-nni-ines. Alors, ad tcabint, u lhant ad tent-tessiwleḍ deg waman, ad tent-teččeḍ am les asperges. Alors, les pousses-nni timezwura, je parle pas, ur la d-heddreɣ ara f lwerq-nni-ines. Ifurkan-is, aya, ma d-ikumaṣi ad d-yettak imɣi-nni-ines, isegman-nni-ines, le mot qui convient, yelha ad ten-tessewwem deg waman u ad ten-teččem am les asperges. Sɛan yiwen lgu weḥd-s. Alors, yettmačča. Nniɣ-awen-d imɣan, ilaq ad ten-tissinem avant ad ten-tesxedmem. Llan yimɣan la ihelken, llan yimɣan la ineqqen, llan yimɣan yezmer ad k-yesparalizi. Llan yemɣan d les drogues, direct. Am la jusquiame-nni blanche, am bunerjuf, neɣ am tin muqqan akkenni la datura, wac yessawal lḥelba, nekkni dagi nessawal ǧahennama. Alors, ḥadret, il faut un savoir. A Rebbi, nekkini ur wwiɣ ddnub deg yiwen, ma yella wi iḍurren iman-is. C'est pour ça, ur la d-ttakeɣ ara les recettes direct sur vidéo. Ilaq ad yi-d-tessiwleḍ, ad k-n-mleɣ. Chaque yiwen c'est un cas weḥd-s. Tella lḥaǧa telha-yak, tella lḥaǧa telha i wiyaḍ, kečč xaṭi. Ilaq ad tissineḍ l'état de patient, a bnadem, qbel ad s-tiniḍ ečč wa, neɣ xdem wa, neɣ xdem wa. Alors, ḥadret, soyez vigilants. Nɛawed ma tfeẓẓem akkenni deg uqemmuc, aman-nni ad d-yefk lhan i les aphtes. Ccɣel ticelfuḍin ttilint daxel uqemmuc, igumas n bnadem, f yidis la gencive, ḥerqent mliḥ, sɛant ssem les aphtes-nni. Ticelfuḍin timellalin caḍent akkagi. Alors, d acu ad d-rnuɣ nniḍen? Yelha, nniɣ-awen-d, l'estomac, iẓerman, surtout yesɛa les tanins. Ccɣel les tanins-agi, wen-t-id-sqerbeɣ à peu près am tumbat. Ay. Yettak-d aman-nni-ines, c'est une couleur, bien sûr, d tazegzawt, neɣ en même temps tumbat. Yelha i lḥiḍ-nni n tiqinsya. Tiqinsya, c'est l'estomac s teqbaylit. Alors, ça a deux qualités, neɣ deux espèces différentes i yesɛa les tanins. Tigad-nni ad nessew à notre intérieur, qqaren-asent tanins condensés. Llant telha mliḥ mliḥ i iẓuran, iẓuran idammen, akka, les veines-nni-nneɣ. Llan les tanins sufella n la peau à l'extérieur. Alors xeddmen-ten akka. Ah, oui, qbel ad ttuɣ, yelha mliḥ u s waṭas i bnadem i yesɛan les hémorroïdes. Ulac leḥya di tmusni, akken i wen-d-qqareɣ, les hémorroïdes d yiwen lehlak imermden lɣaci, llan wigad ikrevin, ad tesɛin même pas d-inin, et c'est grave. Alors, yelha mliḥ mliḥ les hémorroïdes. Ya ama ya ten-txedmeḍ daxel lqeṭṭen, ad d-tezziḍ akka s lqeṭṭen, aman-nni yakk ad ten-teḍluḍ, neɣ leḥcic-nni. Ya ad txedmeḍ wagi, ad teddzeḍ s waṭas, bien, deg ugamiḍ. Alors ad teqqimeḍ, ad txedmeḍ am bain. Alors ad teqqimeḍ f waman-nni, u Rebbi ad d-yefk ccfa, ncallah. Alors, restez fidèles, abonnez ɣer la chaîne-agi. À la prochaine vidéo.